Sakto yung pasok na. Tatang po, iti sunatang permiti sala na ni ating ikal. Mati malala kami nung kasano di sala na kay. Inidip na mo sila, oh. Kung garaw. Okay, tanong may... Kinarawon, bossing amak. Hehe, kaya na, sumala amin nga dayo. I wanna greet my dad from Charmilianas. Okay. To, Silverio. Pilyado na, di ba? June ko namlatan. To, Uncle June. Yeah, June Silverio. Silverio of San Mateo. Yes, good evening. Can go from your beloved daughter, Charmel, of course. From Los Angeles. From California with love. Happy viewing kini Coach Eric De La Cruz, SMVIHS. What does it mean? San Mateo Vocational Institute of Technology and Manufacturing Corporation. Oh, come on. Pet Malu. Pet Malu. Sabi ni Eugene Pareiro. Ha? Sinata Eugene? Di ko alam. Basta sabi niya, Pet Malu. Ha? Pet Malu. Naim Bagrabi manong June Canadian GM pabati man Tireno family ken Gracia ay Garcia family iti San Mateo ken Alicia miss you Karuba thank you manong June Canadian GM para guys mantay Diro ni Ayat from Rain Sunday. Yeah. Watching from UAE from Jenny Kitan para guys po ng kawanan nyo salamat from Jonathan Paraldo. Korea da Kong Kong kasla lang at Isabela ng mga kukan tayo idol from Jomar Altona. Diro ni Ayat. Echo. Nagrigatan biyag ko tiyak may sa kan kanayon laeng nasiliwaken ka alang aruden biyag ko di nakabaybayan talpas ko ngayon karinga di kan lipatan maasi ka biyag ko ketipangagnak ulilam to'y pusok tagimuran ni Ayat init bulan jay nga to isudat saksita ay wena biyag ko di nakadikawa maminsan pa'y biyag ko anairidepat nagparang adagos taladawang kaniyak ibukbuk mo nga ruden tidiruni Ayat tanan namek maminsan pa'y tisamit ni Ayat. Maraming ka? Why? Sabi ko sa'yo eh. Kadatay na po daw. Ang lamig eh. Ha? Gusto mo kape? Ha? Ingkan. Patakam. Maasik ang biyag ko ket ipangagnak ulilam to'y pusok tagimuran ni Ayat init bulan jay nga to isudat saksita ay weno biyag ko di nakadikawa maminsan pa'y biyag ko anairidepak nagparang adagos taladawang kaniyak ibukbuk mo nga ruden tidiruni Ayat tanan namek maminsan pa'y tisamit ni Ayat ibukbuk mo nga ruden tidiruni Ayat tanan namek maminsan pa'y tisamit ni Ayat